Siumup Folketingimut qinigassanngortitaasa tallimaat, tallimaasa ilagaat una angut Erik Jensen ulluni kingullerni Aleqa Hammondip qineqqusaarniarnera oqallisaaqisoq qimallugu Siumup nutaap pilersinneqarnissaa sulissutigerusuppaa. Qineqqusaarneq aallartilaaginnartoq Aleqa Hammondip oqallisaanera Siumuqataaniit naammagilerneqarpoq. Pissutigalugu Siumutoqqat soorlu assersuutigalugu uani eqqartorneqaqisoq una sapaatip akunnera Aleqa kisimi soorlu allaanngilaq Folketingimi qineqqusaartoq. Aleqa Hammondimmi qineqqusaaqataanissaa ataqqivaa. Uanga aalajangissanngilara sassassanersoorluunniit ataqqivara aalajangersimanerat taannalu aallaavigalugu ingerlaqqinnissara, qineqqusaarnissara aalajangersimavara. Siumulli nutaap pilersinneqarnissaa pissanganarpoq. Erik Jensenip piffissanngorsoraa. Ukioq kingulleq qinersinitsigut Kim Kielsen siuttorissallutigu qinersisartut tamanna amerlanerussuteqartut aalajangigarivaa. Taanna uanga tapersersorpara ataqqillugulu. Qineqqusaarnermili inuttarsiuinnginnissaq pingaartorineqarpoq. Inuiaqatigiit kalaallit suliniutigerusutaat assigiinngitsorpassuit soqutiginarnerit inuttarsiuinerunngitsut taakkua saqqummiukkusunneruakka sulissutigerusunnerullugillu nukikkalu tassunga atorusunneruakka. Ingerlaqqittoqartariaqalersorlu Erik Jensen isumaqarpoq. Oqallorissuseq nukittuujussuseq kisiat aallaaviginagu ingerlaqqittariaqarpugut taannalu uanga tunuliaqutigalugu ingerlariaqqinnissaq inuiaqatigiinnut qineqqusaarutigissavara. Politikkeriussagaanni unneqqarissuseq maligassiuisinnaassuseq taanna aamma pingaartitariakku taanna sulissutigissavara.